Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Januari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Arkan azad goillé bekkín zaibar surot asé. Zodi azad no óile honikiyé zaibar surot nái. Zodi azad ó, ducmon uddá zaibolla rasta táke. Bekkúne mehénot gorí gorí zodi añára azad gorí fari né, añárar plan hoçé, añárar program hoçé, añárattú beci kucíc gorón saiccí siyanolla. Aijja ekkán hotá fúno, Aikkafor mazé. Aikkafor mazé akser issá Mok neeliyóre zargói. Aikkaforttí. Héndilla Mongdu, Busidongottí, Busidongor mazé ítara oindóra dibar agottí Moge, Mok dase, kissú Rasidong giyói, kissú Mondu giyói. Tará dase abbar Mongdure sibi dóijje, yíanttú hoddin agottí Mok doimikká za cúru goijjé. Angumar uzu. Cóorottí Mok beggún neeli giyói. Musolman dil sáda hísafe ítara honóki ekkán Mogor gór, ekkán Mogor sáta górot no ané. Busidongot eén goijjé, Mongdur mazé eén goijjé. Aijja yíanttú 4-5 din, 6 din ódde beci Mongdut asé, Aikkaf cóor ziyán asé, yían de asé beci musibot soler, Mok ókkol neeli zargói, Mogolla ari. Toi cis yían loiyóre bekkúne ekká bafer. Hono dase giyói boni. Mondu Busidongor dóil gorí boni. Toi Moge dase sinta goré musolmanore militariye sáñt dibo en hoi. Militariye hoó forottí sáñt no de. Toi Aikkafor báiyain de bahádur. 2012 mazé lotkail de, foila cúrut ín óilde Aikkafor báiyain. Zobordos bahádur, macállah. Zobordos bahádur. Toi hé hísafor uore tuáñra hoddúr redi asó Aikkafor manúic yían honó hoói no farir. Tuáñra zano, Aikkafottí Mok ókkol neeli zargói de. Tóile hé hísafor uore Aikkafottí Moge Aikkafore hámla beci goríbo. Musolman ókkole beci duk faibo. Hána fina cót ói zaibo. Tuáñra farot dóile hána fina tin goró. Hánar bútore fúana hána, miçá, sura. Hána fina thík goró. Larai saman ói din. Beci zoruri óibo. Dec azad óibo. Ankarib Mayukrain beci deri nai. Aiyó, Mayukrain mazé manúic golo bái, añára endilla hoibálla buliyóre, añárar zubanottú beci hañsá aiccé, Allaye beci hañsé gorí di. Aró asan gorouk. Ín bekkín añárar Rohingya thaimot ARSA r dase meherbani. Allaye tarare rahmot gorouk. Bormar plan beci dure. Bormaye kula hale zodi dec sare dahotte zagói, toóu dor Naypyidaw gán tin gori dai faille hókumot tara átot táibo, bas ítara dur sade, dure dare maribo. Fottín binna sóore uçiyóre pelin ekkán loi durun, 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 durun mari sare dahotte lamibo goi. Tarfor din uçibo, abbar sare dahotte mariyóre lamibo goi, bas hotá eddur. Kissú báiyain Rohingya thaimot baade ar hodún manúic thaimotor nam diyóre, militarir nam diyóre, ere dase Arkanor zongolot ferat terat mazé beci mairfit háiyóre, kissú báiyain biyar meciyar meheçe tágil goi, Bangladecótti dase ekkán koile goijje, ejazot diyé dé ki tuáñra zara bonduk dóijje de manúic ókkol asó, ítara zodi bonduk gosái de óile ítarar uore kes no óibo. Endilla beci hotá ókkol nelai diyé. Toi ze ottór mazé eto bosór mula tuáñra Arkanor zobin óile ham gorí de buli hoi táikko. Aijja ham goríbar mousum aiccé, tuáñra ki gorór? dór. Yían yó tuáñrar netaye dhakaiyé buli hoiyóre tuáñra aizor goi. Tuáñrar netaye dhaikké en hoi tuáñra aizor goi. Te étalla buli hoiyóre faro dóile aró manúic zará asé, hítarar fóti sáñt do, cóngi bono, fuañijja bono, aijjó de faiba, de faiba. Añára ekkán dec faiyum Mogottí. Añára ekkán dec faiyum. Toi beci dukkór dec óibo, yían modde beci doulot tákibo, beci sistem óibo, Allar kuduroti doulot ó asé beci. Toi hé hísabor uore añára ekkán doulot faiyum. Duniyaittú añárar ekkán añçor lati gañçor kel, zar kuare sitil, ze sitil hoódde, añárar ekkán ziyán duniyaiye beci hóraf manúic buli nozoriyot rakíto, yían añára sída górot zai fariyum. Ar honikiyóre zaiyum bó hoçé, añáráre foóñsai dile Bangladecót en hoiyóre añárar ekkán sistem ziyán accíl yían, incáalla beci hañsé. Hodún manúicottí ín hotár dóil no laibo. Sirif ek din zodi Arkan azad faile, añára azad buli hoiyóre zodi añárar bái boin, bái beradar ókkol ziín thaimor mazé ham gorér, híin zodi ek din zodi eçe gúri faredde óile, yían añárar en hoiyóre, eddulla to yían añárar cólla thongori. Tóile ek din OIC hoódde CCR mazé 50, háñttan mazé 50 añctú zaibi. Saport goróinna homor mazé háittan óittor ganor uore óibo. 50 háñttan musolman dec, ín baade háittan uore ói zaibi. Sirif. Te aró 50 sánor baár kúle, 50 háñttanor baár kúle aró hodún oinno koum dóri roiyé dé, hítara gíne agottí enos goríbolla 50 añctú ar musolman dec óiye buli hoiyóre sai roiyé dé. Tuáñra eto hóñc kélar mazé asó dé yían no buijjó. Añárar forannan, añára de asé Mog mariyóre súnzar godi félla hotá yían no buijjó. Buzódde óile udda, yían de asé golot buzódde. Tuáñrare honikiyé dec loi no dibo, tuáñra mariyóre loiba zettaran faro ettaran. Yá decót insáf nai, ze mone héen goró. Ehón decór mazé insáf nai, zar mone ze mone héen goró. En ottót udda zodi nizam mari táikko dé óile, baki só, tuáñrar hál hoçé. Étalla nojuwan ókkol, maa boinor izzot basaibálla buliyóre tuáñra toiyar ó. Toiyar goríyóre Amerika zaibálla, Malaysia zaibálla kucíc no goijjó. Cábla furor mazé ehóno tokoriban 400 hañsahañsi manúic ehóno zongolor bútore asé hoódde, kintu fún goríyóre añára hóbor faidde, 400 foijjonto manúic zongolor bútore ehóno roiyé Cábla furor mazé tinnán zagar mazé. Rohingya Malaysia zaibálla uiththé dé. Baki ónora hoddúrot asó de yían zasai goríyóre, Cábla fur hoódde yíanor mazé ziín manúic asé, Rohingya 300-400 bañdí aijjé, íinore ekkíni goríyóre basali faribálla kucíc goró, sobse betar yían beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.